15 kynferðisbrotamál gegn fötluðum hafa komið inn á borð réttindagæslumanna á rúmlega 1,5 ári. Dómar hafa fallið í 3 þeirra, þar af voru gerendur í 2 málum starfsfólk í þjónustu við fatlaða. Rúmlega 19% útlendinga hér á landi eru án vinnu og hefur atvinnuleysi í þessum hópi aukist hratt á undanförnum mánuðum. Portugölsk kona sem missti vinnuna í vor segir að margir séu byrjaðir að undirbúa heimferð. 30% nýrra COVID-19 tilfella í heiminum greinast nú á Indlandi. Yfir 4 milljónir manna hafa nú greinst þar og fjölgunin hvergi hraðari. Plastmengun hefur aukist frá því kórónuveirufaraldurinn hófst. Formaður árvekknis átaksins Plastlaus september segir að fólk með ekki gleyma að enn ríki neyðarástand í loftslagsmálum. Íslenska karlalandsliðið í fótbolta tapaði naumlega gegn Englendingum og Laugardalsvelli í dag. Vítaspyrna á lokamínútu leiksins réð úrslitum. Gott kvöld. 120 ofbeldismál gegn fötluðum hafa verið til meðferðar hjá réttindagæslumönnum fatlaðs fólks þar sem af þessu ári og í fyrra. Þar af 15 kynferðisbrotamál. Dómar hafa fallið í 3 málum en í 2 þeirra voru gerendurnir starfsfólk í þjónustu fyrir fatlaða. Í fréttum RÚV í gær var greint frá því að tæplega 50 karlmaður hefði verið dæmdur í 8 mánaða skilorðsbundið fangelsi fyrir kynferðisbrot gegn konum með þroskahömlun. Brotið framdi maðurinn í starfi sínu í skammtímavistun á Holtavegi sem úrræði fyrir fatlaða á vegum Reykjavíkurborgar. Að sögn Ingibjargar Sigurþórsdóttur sem hefur umsjón með skammtímavistunum hjá borginni kærði foreldri annars einstaklings sem nýtti sér úrræði hér á Holtavegi starfsmanninn til lögreglu á svipuðum tíma og kynferðisbrotamálið kom upp. Því máli var aftur á móti vísað frá, enda fátíkt að slík mál nái fyrir dómstóla að sögn réttindagæslumanns fatlaðra. 2019 til að það sem af árið 2020 erum við með 15 kynferðisbrotamál á okkar borði af 120 ofbeldismálum sem að hér eru til meðferðar. Fatlað fólk útsettara fyrir ofbeldi en aðrir hópar, en Auður segir einnig skorta úrræði sem fólkið geti leitað í. Því miður hefur það verið svo að mörg þessara mála komast ekki upp á dómstig og í rauninni er það eitthvað sem við þekkjum bara almennt með kynferðisbrot. Þannig að það mjög svona erfitt fyrir fatlafólk að leita réttar síns þegar það lendir í slíkum brotum. Af þessum 15 málum sem við erum með hér, að þá erum við með 3 sem að hafa sem sagt, enda með dómi og þau mál hafa öll verið fötluð fólki í vil. Og í 2 af þeim málum starfsfólk í þjónustæðræða. Það mjög alveglegt og fatlafólk á að geta treyst því bara hvar sem að það fær þjónustu, hvort sem að það sé í skammtíðvistun eða annar staðar, að það verði ekki fyrir ofbeldi. Velferðarsvið borgarinnar sendi frá sér yfirlýsingu í dag, þar sem framkom að í kjölfar málsins hefði verkferlum verið breytt í skammtímavistun fatlaðra, meðal annars þannig að starfsmaður af sama kyni aðstoði við baðferðir og að það sé aldrei aðeins einn í húsi með þeim sem að nota þjónustuna. Það þarf að skoða alltaf þegar svona mál komi upp hvað hægt að gera betur. Og borgin eins og aðrir þjónustuaðilar eiga að vera með bara árangursríkar aðferðir til að koma í veg fyrir og síðan að bregðast við ef það komi upp brot. Þannig að ég vona að það eigi við í þessu máli eins og bara alls þar annars staðar. Portugölsk kona sem búsett hér á landi segir erfitt fyrir atvinnulausa útlendinga að fóta sig á íslenskum vinnumarkaði í því ástandi sem nú ríkir. Sjálf misst hún vinnuna þegar kórónuveirufaraldurinn hófst í vor. Rúmlega 19% atvinnulausa er meðal erlendra ríkisborgar á Íslandi og fjölgaði atvinnulausum í þeim hópi 68% fyrstu 7 mánuði ársins með sama tíma í fyrra og 400 í atvinnuleit innan annars EES ríkis, langflestir í Póllandi, en eru enn á atvinnuleysisbótum hérlendis. Anna Margaríða Fort flutti til Íslands frá Portugal í nóvember árið 2018. Hún lærði lögfræði í Lissabon og starfaði þar við félagsráðgjöf og atvinnumiðlun. I had a dream to come to Iceland, not only to all the Scandinavian countries, but specific to Iceland. Iceland was not to chase for a better life, like a better life, no. It was a place that I really would like to stay in, you know, to be a part. Of course, when I came here, I understand I was willing to do almost everything. Anna Margaríða starfaði á hóteli miðsvæðis í Reykjavík, en þar var flestu starfsfólki sagt upp, þar á meðal henni, í vor þegar kórónuveirufaraldurinn braust út.
Síðan þá hefur hún leitað að vinnu sem hún segir erfitt. Í fyrsta lagi vegna stöðu ferðaþjónustunnar og í öðru lagi vegna þess að Íslendingar séu ráðnir frekar en innflytendur. Of course, like all the foreign people, we know that Iceland is for Icelandic people. So I was thinking, now I have to choose again. Do I really, but I feel at home here. If the system and the country allowed me to stay here, I will stay here. Anna segist gjarnan vilja stunda nám hérlendis. Úrræði félagsmálaráðherra sem snýr að því að þeir sem hafa verið atvinnulausir í 6 mánuði lengur geti stundað nám og fengið fullar atvinnuleysisbætur í eina önn, tekur hins vegar ekki gildi fyrir en á næsta ári. Atvinnuleitin hefur því verið í forgangi hjá henni. I'm chasing for all the chances, you know. I'm not, even when I came, I didn't went to chase for something. I was sending all the CVs and the emails, but I understand how the market works. I have to be very stable and focused and I have to be very humble to choose. Of course, I have all my skills and I have to put my skills in what I'm doing, even if it's a simple task. Fjöldi innflytjenda hyggst flytja heim vegna atvinnuleysisins að sögn Önnu. Stjórnvöld þurfa að átta sig á mikilvægi þessa fólks. They know they have a lot of skilled people with also with a lot of experience out of Iceland and also in Iceland they can take. So what they can do with all these people? They are stuck home doing nothing, you know, so they can study or do something. So I believe that they are going to do something because there's a lot of people who want to take an action, help to rebuild something, be a part of this movement, you know, not just being there. Indland var í dag þriðja landið þar sem 4 milljónir tilfella hafa greinst af COVID-19 sjúkdómnum. Faraldurinn hefur verið á hraðri uppleið þar undanfarið ólíkt flestum öðrum löndum og 30% tilfella sem greinast í heiminum greinast þar. Ríflega 26,5 milljón COVID-19 tilfella hafa nú greinst í heiminum, rúmar 6 í Bandaríkjunum og rúmar 4 í Brasilíu. Í gær varð Indland þriðja landið þar sem yfir 4 milljónir tilfella hafa greinst. Útgöngubann var sett á í landinu í mars, en það sem það kostaði líka sitt, sáu stjórnvöld sig knúin til að aflétta því. Eftir það hefur útbreiðslan snaraukist, einkum í þéttbýlum þorpum. En það líka verið að taka mun fleiri sýni en áður. Public jagruk abhi tak nahi ho paya unko pata hi nahi corona abhi puri tarah khatam nahi hua hai. Wo to yahi soch rahe lockdown khul gaya to corona khatam ho gaya. Na koi social distancing na kuch kahin dekhne ko nahi milta. Rétt er þó að taka fram að miða við íbúafjölda eru tilfellin ríflega 5 sinnum fleiri í Brasilíu og Bandaríkjunum en á Indlandi, enda búa þar 1,4 milljarðar manna. Þar togast verulega á sóttvarnasjónarmið og efnahagssjónarmið, enda hefur efnahagurinn dregist saman rúm 20% vegna faraldursins. Staðan á Indlandi er að hafa töluverð áhrif á stöðu faraldursins í heiminum. Tökum dæmi af nokkrum löndum sem hafa verið í umræðunni. Í Svíþjóð eru ný tilfelli þriðjungur af því sem var fyrir 2 vikum, eða 130 á dag. Tilfellum hefur því fækkað mikið. Í Frakklandi stendur önnur bylgja nýrra tilfella yfir núna, en þar greinast 7000 manns á dag, ívið fleiri en í vor. Þar er ekki að sjá að smitum sé að fækka eða fjölga mikið. Í Bandaríkjunum seinni bylgjan einnig með fleiri daglegu tilfelli en svo fyrri, en þeim þó að fækka, eru nú 40,000 en voru 70,000 miðjan júní. Á Indlandi þróunin öðruvísi. Þar hefur aðeins ein bylgja risið og það stanslaust upp á við. Met eru slegin nánast á hverjum degi í daglegum smitum og í gær voru þau 86,000. Þetta skýrir að miklu leiti stöðuna þegar heimsbyggðin skoðuð. Það ekki að sjá neina skarpa niðurleið og fjöldi daglegra tilfella hefur verið 200 til 300,000 undanfarin 1,5 mánuð. Smit á Indlandi eru nú 25 til 30% af heildarfjölda smita og því má draga þá ályktun að þau sé að koma í veg fyrir að tilfellum fækki á heimsvísu. Notkun einnota plasts hefur aukist verulega í koronaveirufaraldrinum og segir formaður árverknis átaksins plastlaus september að ekki megi gleyma því að enn ríki neyðar ástand í loftslagsmálum. Loftmengun hefur aukist á ný því bílaumferð komin í svipahorf á áður. Sameinuðu þjóðirnar standa nú fyrir alheims átaki gegn plastmengun en eitt af megin markmiðum þess að binda enda á notkun einnota plasts. Almenningur, heilbrigðisstarfsfólk og fyrirtæki hafa neysla nota það í meira mæli í koronaveirufaraldrinum þar sem meiri smithætta þykir fylgja margnota á umbúðum. Það hefur orðið smá bakslag í umhverfismálum eftir að COVID kom
Það náttúrulega mikið einnota gúmmíhanska og einnota grímur og við að sjálfsögðu sýnum því alveg fullan skilning og plast náttúrulega nauðsilegt í sumum geirum eins og heilbrigðisgeiranum. En við megum samt ekki gleyma því að þótt að þessi neyðarástand í heiminum þá ennþá neyðarástand í loftslagsmál. Það sem gríðarlega mikilvægt að við samt höldum í lærdóminn sem við erum komið með þessa hegðun sem við búin að byggja upp að halda áfram að flokka allt sem við getum flokkað og við rennum ekki niður brekkuna aftur. Sérfræðingur í sjálfbærni og samfélagsábyrgð hjá Sorpu segir að magn heimilis úrgangs hafi aukist í vor þegar fleiri unnu heima vegna faraldursins og heildina liti hefur þó verið tekið við minna af úrgangi í ár. Rúmlega 20% minni úrgangur hefur borist frá fyrirtækjum og vegna færri ferðamanna hefur neysla dreist saman. Flokkað plast hefur hins vegar aukist 14% þar sem af er ári. Já, við sjáum aukningu í flokkuðu plasti en við getum auðvitað ekki sagt sko, hvað það þýðir á heildina fyrir plast. Því að við erum auðvitað að vona eftir því sem að kemur meira flokkað og þá sé minna sem að fer í förgun. Plast, hanskar og slíkt án að það skila sér með almennum úrgangi. Það ekki hægt til endurvinnslu. Víða í heiminum minnkaði loftmengun verulega þegar dró úr flug og bílaumferð. Mælingar benda hins vegar til þess að mengun sé nú að sækja í sama farið. Það á einni við á Íslandi, þar sem losun loftmengunar efna á höfuðborgarsvæðinu minnka 30% samhliða minni umferð í vor. Umferðin svona komin á nokkuð svipað ról eins og var og hérna reyndar kannski mínus ferðamannaumferðin. Íslendingar keyra aðeins meira á móti allavega í fríinu, þannig að gera það fyrir bara svipaðri mengun núna eins og var á sama tíma síðustu ár. Breytingar munu eiga sér stað í Hvíta-Rússlandi fyrr en fólk grunar, segir Svetlana Tsíkhanovskaya sem bauð sig fram gegn Lukashenko forseta. Áfram mótmælt í landinu. Hvatt var til stuðnings við landið á óformlegum fundi öryggisráðs Sameinuðu þjóðanna í gær. Ekkert lát á mótmælum í Hvíta-Rússlandi gegn endurkjöri forsetans Alexanders Lukashenko. Í dag voru konur í öndvegi, hrópuðu slagorð og veifuðu fánum. Enginn var handtekinn eins og gerðist ítrekkað í fyrstu mótmælum. Heldur hefur mótmælendur verið hótað málsókn ef áframhald verður á þeim. Svetlana Tsíkhanovskaya, mótframbjóðandi Lukashenko í kosningunum, sem flúði til Litáen að þeim loknum, sagði í viðtali við finnska sjónvarpið að mótmælin færu brátt að skila árangri. Changes will come much sooner as you expect because political crisis leads to economical crisis and is authorities who has to take care about economics, who has to pay salaries to people, because if they don't, so these protests will be larger and larger. Öryggisráð Sameinuðu þjóðanna hélt óformlegan fund að frumkvæði Eistlands í gær, þar sem málefni Hvíta-Rússlands voru rædd. Þar var hvatt til að málefni Hvíta-Rússlands eru tekin upp í ráðinu með formlegum hætti. Rússar hafa neitunarvald í öryggisráðinu og hafa hingað til komið í veg fyrir umræður málefnið. Ísland tók þátt í umræðunum og utanríkisráðherra flutti ræðu fyrir hönd Norðurlandanna. We witnessed indiscriminate and unjustified arrests and violence against demonstrators, journalists and other media workers. We cannot stand idly by and hesitate in our criticism when faced with such grave human rights violations and restrictions of freedoms. Nýskráningum bíla hér á landi hefur hríðfækkað vegna kórunuveirufaraldursins, segir framkvæmdastjóri FIB. Nú sé meiri hluti nýskráðra bíla hrein orkubílar. Framkvæmdastjóri Félags íslenskra bifreiðeigenda segir mun færri nýskráningar bíla vera afleiðingu heimsfaraldursins. Bílalegur hafi jafna verið stærstu kaupendurnir, en nú hafi þær ekki á þessu ári keypt neitt í líkingu við það sem áður var og það vegi þyngst. Meðal árið í bílasölu getur verið þetta í kringu 13-14 þúsund bílar. En eins og staðan núna þá erum við komin í einhvers staðar 6.200-300 bíla í lok ágúst. Þannig að við munum sjá að þetta verður svona frekar, já, mjög dagburt sölu ár með svona meðalár. Runólfur segir að mjög jákvæð þróun sé að verða í samsetningu nýskráðra bíla. Það nefnilega ánægjulegt að sjá það að hreinorkubílar, hreinir rafbílar, tengiltvinnbílar og tvinnbílar eru orðnir 51% af heildarsölu ökutækja á markaði hérna, það sem afir ári. Og það er mjög gaman að sjá þetta og það er aðeins normen sem standa okkur framar í því að vera að fara út í rafvæðingu bílaflotan sem sama hætti svo við. Runólfur segir gríðarleg tækifæri fólkin í þessu þar sem Ísland sé frumframleiðslu landa raforkum, hreinum endurnýjanlegum orkugjafa.
Hann segir að svo virði sem bílaframleiðendur einbytti sér nú að framleiðslu rafbíla og metanbílar séu frekar út úr myndinni. Ég sé fyrir mér að við munum bara sjá þessa þróun halda áfram og við verum með enn hærra hlutfall rafbíla á næsta árum. Frambóðið að stóraukast þannig að það er bara orðið mjög svona álitlegi valkostir og rafbílar eru að verða ódýrari frá framleiðendum þannig að þá verður þetta valið auðveldara fyrir neytendur. Niðrandi ummæli hermenn sem höfður eftir Donald Trump Bandaríkjaforseta gætu valdið honum vandræðum í baráttunum endurkjör. Trump hafnar því að hafa viðhaft þessi ummæli en mótframbjóðandan segir þau enn eitt dæmið vanhæfans í embætti. Tímaritið The Atlantic hafði í gær eftir ónafngreindum heimildamönnum að Trump hefði kallað bandaríska hermenn sem hefðu fallið niðrandi nöfnum. Þegar hann átti að heimsækja grafreit í nágrenni Parísar þar sem bandarískir hermenn hvíla, átti hann að hafa sagt Af hverju ætti ég að fara í þennan kirkjugarð? Hann fullur af mislukkuðu fólki. Fleiri dæmi eru nefnd niðrandi ummæli hermenn. Heimildamennirnir eru fjórir nafnlausir einstaklingar en AP-fréttastofan segist hafa fengið þessi ummæli staðfest að hluta. Viðbrögðin hafa verið töluverð. Fyrrverandi hermenn vörpuðu slagorðum á Trump-turninn í New York að Trump lítilsvirti hermenn og að herinn ætti betra skilið en hann. Mótframbjóðandi Trumps brást líka hart við og sagði hann vanhæfan til að stýra hernum. If these statements are true, the president should humbly apologize to every gold star mother and father and every blue star family that he's denigrated and insulted. Who the heck does he think he is? Trump hefur sjálfur neitað þessu. No, it was a fake story written by a magazine that was probably not going to be around much longer. But it was a totally fake story. Fréttaskýrendur segja þetta geta komið Trump illa þar sem hann hefur lagt mikla áherslu á varnarmál í sinni forsetatíð. Trump hefur hingað til notið mikil stuðning sinnan hersins og hann þarf á þeim atkvæðum að halda til að ná kjöri. Húsnæðisátak stjórnvalda hefur komið í góðar þarfir á Vopnafirði þar sem nýjar íbúðir hafa risið á met tíma. Íbúðirnar gætu gert eldri borgurum kleift að víkja úr stórum einbýlishúsum fyrir yngra fjölskyldufólki. Segja má að þessi tvö raðhús með samtals átta íbúðum hafi sprottið upp eins og gorkúlur á Vopnafirði. Þau risu og voru gerð fokheld á einni viku en þau eru úr innfluttum timbureiningum. Það hafa ekki verið byggðar íbúðir hér í fjöldamörg ár og með þessu erum við að auka bara kostinn fyrir fólk sem vill minnka við sig eða fólk sem að byrja að búa. Húsnæðis- og mannvirkjastofnun úthlutaði í sumar 3,6 milljörðum til að byggja 600 hagkvæmar leiguíbúðir í 15 sveitarfélögum. Stofnframlagið 18% af byggingarkostnaði og verður endurgreitt þegar önnur lán eru uppgreitt. Félagið Hrafnshóll byggir íbúðirnar fyrir Vopnafjarðarhrepp en það tekur þátt í samskonarverkefnum í Súðavík, Ísafirði, Bíldudal, Blönduósi og Búðardal. Já, verktakinn sem er að byggja fyrir okkur, hann ákvað að byggja tvær íbúðir sjálfur sem að hann mun reyna að koma að markað hér, annarkvort selja eða leigja út. Þannig að það bara jákvætt að við erum að fá átta íbúðir og sveitarfélagið byggja sex og verktakinn að byggja tvær. Íbúðir hreppsins verða leigðar tekjulágum og í staðinn verða tvær félagslegar blokkaríbúðir seldar. Þegar íbúðir koma á sölu kemst langþráð hreyfing á markaðinn. Það losna þá stærri hús. Unga fólki sem til dæmis að snúa mikið aftur heim hingað hefur ekki fundið húsnæði. Og þarna erum við að vonast til að losni húsnæði fyrir þau. Við veitum fjölskyldur hérna sem bara finna ekki hús í heppilegri stærð og eru föst á leigumarkaði og eru kannski að leigja litla neðrihæð eða litla íbúð en vilja kaupa sér hús. Þrátt fyrir að lítið hafi verið tónleika undanfarið vegna kórónuveirufaraldur sem sér djasshátíð Reykjavíkur nú haldin í 30. skipti. Hátíðinni líkur með þrennum tónleikum í Hörpu í kvöld og þar Ingvar Þór Björnsson, fréttamaður. Já, hátíðin hófst síðustu helgi og síðan þá hefur verið blásið til rúmlega 30 tónleika og rúmlega 100 tónlistamenn hafa stigið á svið. Og það eftir til margs mikinn tónleika þorsta landsmanna að uppselt hefur verið á fjölda viðburða. En hér hjá mér Jón Ómar, framkvæmdastjóri hátíðarinnar. Jón, hvernig hefur verið að skipuleggja þessa hátíð með tilliti til þeirra takmarkana sem eru nú í gildi vegna koronavirufaraldursins? Það var náttúrulega þurft að taka svolítið mikið tillit til þeirra og við höfum bara einskólað okkur við allar reglur. En við höfum náð að selja upp á fjögur kvöld af átta sem mjög ánægilegt og
nú á að fara að rýmka reglundar, þannig að ætli við verðum ekki bara að slá í aðra djásátíð bara í næstu viku eða þar næstu. Er hátíðin með mjög frábrugðinu sniði með að við síðust ár? Já, að því leiti að það eru nánast eingöngu íslenskir listamenn að spila. Þeir erlendu í algjöru minnilöta. Og hér er einar skefing tónlistamaður sem stígur á svið eftir svona rúmlega 10 mínútur. Já, hvernig ertu stemtur og við hverjum að búast á þessu síðasta kvöldi Reykjavík Jazz Festival í ár? Já, ég bara vel stemtur. Þetta búið að ganga allt svo glimrandi vel, hátíðin hinga til og þannig að ég á ekki vona á öðrin að þetta gangi bara vel. Nú hefur ekki verið mikið tónleika í faraldrinum. Það væntanlega kærkomið að stíga á sviði kvöld? Já, það mjög kærkomið. Þetta náttúrulega búið að vera ansi skrýtni tíma fyrir okkur músikanta en þeim skemmtilega að fá að telja í eftir. Takk fyrir þetta Jón og Einar og við skulum segja það gott hérna úr Hörpu. Fyrir það, Ingvar. Það kannski meiri blús en djass í veðrinu því nótt gengur í allhvassa suðaustanótt með talsverri rigningu sunnan og vestanvert landið en fer einnig að rigna norðaustan til þegar kemur fram á morgundaginn. Dregur síðan úr úrkomu annað kvöld, hiti verður á bilinu 8-16 stig, hlýjast norðaustanlands. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum og þá skulum við sjá hvað Einar Örn Jónsson býður upp á í íþróttum kvöldsins. Það var hádramatík á lokamínútum leiks Íslands og Englands á Laugardalsvelli í dag. 2 rauð spjöld voru á loft og 2 vítaspyrnur voru dæmdar. Ísland í snúnum riðli á HM karla í handbolta sem í Egyptalandi í janúar. Dregið var í riðlana við píramídana miklu í dag. Og Fjölnismenn leita enn að fyrsta sigri sínum í úrvalsdeild karla í fótbolta. Í dag lágu þeir á heimavelli gegn Breiðabliki. Þetta og margt fleira í íþróttum hér rétt handan hotsins. Og þá skulum við fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. 15 kynferðisbrotamál gegn fötluðum hafa komið inn á borð réttindagæslumanna á rúmlega 1,5 ári. Dómar hafa fallið í 3 þeirra, þar voru gerendur í 2 málum starfsfólk í þjónustu við fatlaða. Rúmlega 19% útlendinga hér á landi eru án vinnu og hefur atvinnuleysi þessum hópi aukist hratt á undanförnum mánuðum. Portugölsk kona sem missti vinnuna í vor segir að margir séu byrjaðir að undirbúa heimferð. 30% nýrra COVID-19 tilfella í heiminum greinast nú á Indlandi. Yfir 4 milljónir manna hafa nú greinst þar og fjölgunin hvergi hraðari. Plastmengun hefur aukist frá því kórunuveiru faraldurinn hófst. Formaður árverknis átaksins Plastlaus september segir að fólk með ekki gleyma að enn ríki neyðar ástand í loftslagsmál. Næstu frétti verða sagðar í útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúf.is er uppfærður allan sólarhringin. Þessum fréttatíma lokið verið sæll.